Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, bage pe serayan-serayan Tuhan serunggun Tanjung Keriahen. Genduari si benaken me kerna perpulungen jabu-jabunta, perpulungen jabu-jabu tanggal 13 seh ku tanggal 16 Juni 2021. Enda perlu ipebetehken kami, video enda hanya sebagai pembimbing saja, tapi sebagai tambahan man banta i bas kita ngelakuken perpulungen jabu-jabu i bas jabunta masing-masing. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, ipersingeti kami ka, kita banci ngikuti tah pe ngelakuken perpulungen jabu-jabu i bas jabunta masing-masing erpalasken buku bimbingen perpulungen jabu-jabu si lit i bas kita. Jadi, kerna teks ntah pe kerna video si ibahan kami enda, enda hanya sebagai tambahan saja guna membimbing kita i bas kita ngelakuken perpulungen jabu-jabu, khususna man banta si langa lit i bas kita buku bimbingan perpulungen jabu-jabu. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, si benaken me kerna perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, i ja panduanna enggo i-WA-ken kami ku grup WA-nta masing-masing, bage pe piga-piga ndai pengurus sektor enggo ibuatna kerna hard copy i bas bahan tata ibadah perpulungen jabu-jabunta. Maka mari dage si bersikap usur syukurta, si benaken me kerna perpulungen jabu-jabunta. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, erkiteken enggo iberekenNdu kami kesempaten guna ngelakuken perpulungen jabu-jabu kami i bas minggu enda. E makana Tuhan, urasindu pusuh ras perukuren kami, berekenNdu gegeh man kami sekeluarga Tuhan, segelah kami pe ngasup ngelakuken perpulungen jabu-jabu kami alu mehuli, lalai kekurangen kai pe si ilakuken kami i bas jabu kami masing-masing. Kuasa Kesah Si Badia si petangkas kataNdu e man kami si nari begiken kami, kuasa Kesah Si Badia e tetap si njagai kami. E me Tuhan, pengendesen kami, endesen kami me perpulungen jabu-jabu kami enda ku bas tanNdu, erkelang-kelangen Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, si benaken me kerna perpulungen jabu-jabunta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 185, Kitab Ende-enden nomor 185, siendeken kari ayat 1 saja. Kitab Ende-enden nomor 185, siendeken kari ayat 1 saja. Dibata Bapanta ringan i Surga, si njaga geluhta i pertibi, ernalan man baNa i bas geluhta, ikutken kataNa suari berngi pe. Mari ertoto kita, pe denga kita negehken kerna kata ni Dibata. Enggo iangkatken kami puji-pujin Tuhan guna mpehaga gelarNdu. Janah i bas paksa enda Tuhan, isikapken kami waktu kami guna ngogeken kataNdu e Tuhan. Bage pe sikapken kami diri kami Tuhan guna ndengkehken kata si kentisik nari ilayasi nandangi kami kerina anak-anakNdu. E maka ngerana Kam Tuhan, i jenda kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. BerekenNdu kepentaren man kami segelah kami ngasup ngangkai kerna kata si kentisik nari ibegiken kami. Enda me Tuhan pengendesen kami, endesken kami ku Kam erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata ni Dibata si jadi bahan oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, ibuat i bas 1 Timotius 5, 1 Timotius 5 ayat 1 seh ku ayat 8. 1 Timotius 5 ayat 1 seh ku ayat 8, iogeken kami man banta kerina. Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah min kam muat ukurna. Bahan ia tempa-tempa bagi bapandu. Kalak si nguda bahanlah bagi agindu. Diberu si enggo metua bahanlah bagi nandendu, janah man diberu si nguda denga arus bersih lagu langkahndu, janah bahanlah bagi turangndu. Mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu si lanai ersima-sima. Tapi adi sekalak si enggo mbalu lit anakna ntah kempuna, anak ntah kempuna e lah lebe nehken tanggung jawabna man keluargana e. I bas si e ersimulih ia man orang tuana, bage pe man ninina. Sebab enda me si ngena ate Dibata. Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu, si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata. Ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Tapi diberu si enggo mbalu si nggeluh guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate aminna pe ia nggeluh denga. Pesehlah bana ajar enda gelah ia nggeluh alu la erpandangen. Adi lit si la mperdiateken kade-kadena, terlebih-lebih keluargana, enggo ipersukenna kinitekenna. Jahaten me ia asangken kalak si la tek man Yesus Kristus. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, jenda iogeken kami me kerna bahan oratenta. I ja si isuratken Pendeta Christopher Sinulingga. Enda pe, bahan enda pe enggo lit i bas buku bimbingan PJJ-nta, maka iogeken kami man banta kerina guna irenungken, bage pe guna sipakiken i bas kegeluhenta tep-tep wari. Temana e me nggeluh meteh orat. Bahan enda enggo iogeken kami i bas 1 Timotius 5 ayat 1 seh 8. I bas ogenta 1 Timotius 5 ayat 1 seh 8, Rasul Paulus nggambarken maka ngawan ni perpulungen desken sada keluarga si erbage kebiasaan ras umur. Lit i je e makana isenaken kerna orat nggeluh kalak Kristen. E me, sada, ola rawai kalak si tuan asangken kita, tapi beluhlah muat ukurna, bahan tempa-tempa ia jadi bapa. Si peduaken, kalak si nguda bahan bagi agi. Si peteluken, diberu si enggo metua bahan bagi nande. Si peempatken, kempak diberu si nguda denga arus bersih lagu langkah janah bahanlah bagi turang. Si pelimaken, mehamat nandangi diberu-diberu si enggo mbalu dingen la ersima-sima. Si peenemken, anak dingen kempu si enggo mbalu nehken tanggung jawabna. Ersimulih ia man orang tua ras man nini. Pituken, diberu si enggo mbalu dingen la ersima-sima erpengarapen dingen ertoto tetap man Dibata, janah si terakhir, mperdiateken kade-kade, terlebih-lebih keluarga. Orat nggeluh si bagi si tersurat i bas 1 Timotius 5 ayat 1 seh 8 enda, mabai kalak ernanam man kalak si deban. Ietehna tanggung jawabna dingen menahang ukurna nampati dingen pekena-kena kalak si deban. Jenari singetken pe man kalak si la rorat nggeluhna, e me nggeluh guna kesenangen dirina dingen la nggit mperdiateken kalak si deban, terlebih-lebih keluargana. Filosofi kalak Karo e me mehamat erkalimbubu, medeser senina, metami eranak beru. Mehamat erkalimbubu ertina ngehamati, ngergaken ajar ntah pe pedah kalimbubu. Enda ncidahken arah ketutusenna erdahin. Bujur, nggit erkorban waktu ras gegeh, bage pe kinipangen engkawali ras pertahanken gelar mehuli kalimbubu. Medeser senina ertina nggit mperdiateken senina, meneken biak bana-bana, la meganjang ukur, la pejago-jagoken bana ras la nggit mpekitik seninana. Metami eranak beru ertina sabar janah ndarami rusur si erbahan anak beru ermengkah ate ras megegeh ndalanken dahin-dahin anak beru. Jenari mereken pujin man anak beru erkiteken dahin si berat enggo ilayasina. Bage pe notoken ras mereken pedah-pedah si mpegegehi anak beru. I bas kalak Karo pe lit iturikenna kerna orat nggeluh ntah pe sumbang si siwah, e me, A. Sumbang perkundul. Kundul si sopan e me mencayang ntah pe bersila. Jenari terdo, ntah pe menjulurkan kedua kaki ke depan. Dikune sekalak diberu pepinemken ntah ngangkep anak. Jenari arus sitandai mehangkenta bagi mami, mengkila turangku ras silih, la banci kundul petala-tala, ndeher tah pe pedeges daging. B. Sumbang pengeranan. Maksudna e me la banci melasken kata-kata si peturah nembeh ate kalak, ntah banci nambahi imbang. C. Sumbang pengenen. E me lit bagi-bagin kula jelma si pantang ipernehen alu sengaja. D. Sumbang perpan. Tupung man la banci ngkuncak, ntah pe terbegi sora tupung kita man. Bage pe la banci merimah, ntah pe ertina nakan dabuhen ku darat pinggan. E. Sumbang pendahin. Ertina e me, dahikenlah si mehuli dingen erguna, bage pe la ngganggu ketenangen kalak si deban. F. Sumbang perdalan. Tupung erdalan ula metumbur, ntah pe ceroboh, nahe ras tan ula iayun. G. Sumbang perukuren. I bas nggeluh ras jelma si nterem, kita arus sirgan ras sihamaten bage pe ula rukur la mehuli nandangi kalak si deban. H. Sumbang peridi. La banci ridi radu ras i bas sada ingan ras si mehangkenta, umpamanta ras mamanta, ntah pe ras silihta. I. Sumbang perpedem. Maksudna e me, la banci medem i bas sada ruangan ras si mehangkenta, umpamana didilaki ras mama, mami, silih, ntah pe turangkuna. Kalak si erkiniteken dingen erbudaya, geluhna rorat, mehuli ia kempak kalak si deban dingen nggit nampatisa. E maka geluhna tuhu-tuhu ernanem kempak kalak si deban. Erkiteken geluhna pelin-pelin i bas kekelengen. Bage me pengelayasi si ibahan panditanta, Pendeta Christopher Sinulingga, M.Th., Kabid Pembinaan Moderamen GBKP, tah periode 2020 seh 2025, si nuriken kerna orat nggeluh kalak i bas doni enda. Ndai bas 1 Timotius pe ituriken ndai kerna orat nggeluh kalak si erkiniteken, kalak Kristen, i ja Paulus iajarkenna Timotius. Segelah Timotius i bas ia melayani, ya, i bas ia melayani kalak si ilayanina, ietehna min uga kin karakter kalak si ilayanina. Si pertama lebe iajarken Paulus man Timotius gelah meteh kerna kebiasaan-kebiasaan tah pe kebudayaan-kebudayaan si lit i bas inganna melayani e. E makana ndai ituriken Paulus, ola rawai kalak si umurna metua sangken kam, kalak nguda bahanlah bagi-agi, diberu si metua bahan bagi nande, anak dingen kempu si enggo mbalu e harus nehken tanggung jawabna, enda kerina harus ilakuken oleh Timotius sebagai jalan masuk guna memberitaken kerna Berita Si Meriah. Bage pe enggo ituriken pandita enda ndai, kerna orat nggeluh kita kalak Karo. Intina e me, bas kegeluhen erkiniteken, bage pe bas kegeluhen erbudaya, perpulungen si nikelengi Tuhan enda lit sada kesatuan, saling melengkapi ia sada ras si debanna. Bage pe bas kita kalak Karo ndai enggo niaturken kerna sumbang, ya, sumbang si siwah, sumbang perkundul, sumbang pengerana, sumbang perpan, sumbang peridi, sumbang perpedem, e merupakan aturan-aturan si harus itaati, si harus iikutken. Adi la iikutken, e banci mendatangkan bencana, e banci mendatangkan perubaten. Makana perpulungen si nikelengi Tuhan, selaku kita kalak Karo, selaku kita kalak Kristen, iarapken tuhu-tuhu kita sipakeken kepentaren si nehna i bas Dibata nari, guna memahami ntah pe guna nandai kerna etika kegeluhen bas kita erkiniteken, bage pe i bas kita eradat. Ola sempat kita ikataken kalak Kristen si la rorat. Ola ka sempat ikataken kita kalak si eradat tapi la rorat. E merupakan sada kesalahan. Makana perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi bahan PJJ-ta i bas minggu si lepas pe, iarapken pe kita harus enda peseh, si peseh enda nandangi anak-anakta, si peseh nandangi dirinta, nandangi keluarganta, segelah sitandai min, bage pe sieteh kerna orat nggeluh kalak si erkiniteken, bage pe orat nggeluh kalak si erbudaya. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, erkiteken enggo ilayasindu kami kerna bahan PJJ, bahan tema PJJ kami bas paksa enda, e me kerna meteh orat nggeluh. Makana melala denga si harus ipelajari kami, Tuhan, segelah kami banci jadi kalak si erkiniteken si meteh orat nggeluh, bage pe jadi kalak Karo, kalak si berbudaya, si tuhu-tuhu meteh kerna orat nggeluh i bas kebiasaan, bas kegeluhenna. E makana Tuhan, ajarindu kami Tuhan, berekenndu kepentaren man kami, segelah tuhu-tuhu banci pakeken kami kiniteken kami, banci pakeken kami kebiasaan nggeluh kami selaku kalak Karo, e me guna ndarami tah pe ndatken teman, labo guna ndarami imbang. Segelah kami pe banci menambah teman, labo menambah imbang. E makana pasu-pasundu kami Tuhan, segelah kami pe jadi banci peberita si meriah i tengah-tengah budaya kami, bage pe tengah-tengah masyarakat kami. Enda me Tuhan pengharapan kami, enda seh kami ku Kam erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen sinikelengi Tuhan, i jenda enggo niaturken lit diskusi ntah pe sharing, enda banci kari dungkenca kari PJJ enda, mungkin banci ilakuken oleh kam sada jabu kerina, e me kerna diskusinta enda. Diskusi si pertama, penungkunenna bagenda, i bas sumbang si siwah, si apai nge megati la sidalanken? Enda tio. Enda penungkunen si pertama, i bas sumbang si siwah, si apai nge megati la sidalanken? Nilai siwah sumbang si peseh panditanta, kira-kira arah si siwah e si apai nge megati la sidalanken? Si peduaken, sicakapken kerna erbahan ceramah budaya, banci bas sektor, bage pe banci pe bas tingkat runggun, enda pengajuk man banta kerina, segelah kita lebih mepebagesi kerna budaya e, khususna kerna adat istiadat Karo, kerna kebiasaan kalak Karo, bage pe kerna budaya kalak Karo, enda isaranken, banci min, siban min pertemuan-pertemuan, siban min diskusi, si ercakap ntah pe ngerana kerna budaya, subuk secara Zoom meeting, bage pe secara tatap muka. Tapi i bas pandemi enda, kemungkinan besar kita siarapken, sitotoken segelah banci kita ngelakuken ceramah budaya secara Zoom meeting, ntah pe secara tatap muka, tapi alu protokoler kesehatan si ketat. Jadi, man kita ngaloi perpulungen, jadi banci min sipeseh enda man BP runggunta, man serayan-serayan Tuhan, segelah banci siaturken kerna erbahan ceramah kerna budaya Karo dalam rangka pebagesi pengangkanta kerna budaya Karo. Jadi enda lit dua penungkunen si banci kari sirenungken, tah pe banci kari siseringken, tah banci kari sicakapken i bas kita, dungkenca kari kita ngelakuken PJJ enda, sicakapken ras anggota keluargata. Jadi, masuk me kita ku bas nehken persembahen. Bas kita nehken persembahen e, rende kita bas Kitab Ende-enden nomor 296, siendeken kari ayat 1 saja. Perpulungen si ikelengi Tuhan, genduari seh me kita i bas pertoton syafaat. Jadi, bereken kami kesempaten man banta kerina i bas keluargata guna memimpin doa syafaat. Apakah bapa i tengah jabu si memimpin kerina topik dua syafaat enda, atau nande, atau anak, atau peganci-ganci ia guna menotoken topik dua syafaat si arus itotoken i bas berngi enda? Jadi si pertama lebe bas topik toto syafaat e me notoken persembahen, notoken kerna ngawan perpulungen gelah tetap meteh orat nggeluh. Si peteluken gelah gereja tetap banci menggali, melestariken ras mpelimbari budaya. Si empatken kerna lembaga-lembaga adat gelah tetap melestarikan budaya. Bage pe enda si paling penting, notoken si turah bas jabu. Jadi, man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, kuakap banci siaturken i sesi maba pertoton enda, e me topik doana, e me notoken persembahen, notoken kerna ngawan perpulungen gelah tetap meteh orat nggeluh, notoken gelah gereja tetap banci menggali, melestariken ras mpelimbari budaya, notoken kerna lembaga-lembaga adat gelah tetap melestarikan budaya, bage pe notoken si turah i bas jabu. Maka ibereken kami kesempaten man banta kerina guna ertoto secara syafaat, alu notoken topik-topik si lit i bas bahan tata ibadah PJJ-ta enda. Makana man banta kerina, enggo banci sibenaken kerna pertoton syafaatta, ibereken kami kesempaten man banta kerina guna ertoto, bage pe guna menentuken ise jelmana si mabai topik-topik doa syafaat enda. Jadi, banci sipergunaken waktu enda guna ertoto secara syafaat. Ertoto kita. Enda me kerina pertoton anak-anakNdu Tuhan, dengkehken min Tuhan pertoton anak-anakNdu enda tek kami, keleng ateNdu e, gegeh kuasa si rehna i bas Kam nari, em si nemani kami segelah kami ngasup Tuhan ndalanken bagi kai si peratenNdu ngena man kami Tuhan. Enda me Tuhan toto anak-anakNdu, enda pingko-pingko anak-anakNdu kerina. Dengkehken min Tuhan, janah endesken kami ku bas tanNdu, erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 191. Kitab Ende-enden nomor 191, siendeken kari ayat 1 saja. Kitab Ende-enden nomor 191, siendeken kari ayat 1. Janah enda me ende-endenta si terakhir i bas tata ibadah, bas ibadah PJJ-nta i bas berngi enda. Iban kelengNdu e, i bas liasNdu e, la kubegi. Aku idilo Kam ras lias ateNdu ku Surga e. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto pertoton Tuhan bagi si enggo niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajaanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nangan cukup bas wari sendah enda. AlemiNdu salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya, jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, bage me lebe kerna tata ibadah perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, i bas berngi enda. Jadi, silanjutken ka kari kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas jabunta masing-masing, janah kami pe ipandu kami ka alu mbagiken kerna tata soft copy tata ibadah PJJ-nta, bage pe alu mbagiken kerna video pembimbing, tah pe video pendukung, tah pe video tambahan i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Jadi Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si masu-masu pelayanenta, Dibata si masu-masu pendahinta. Janah ola lupa perpulungen si nikelengi Tuhan, tetap sijaga kesehatenta, tetap sipake protokoler kesehatan 4M, janah tetap kita metenget kerna pandemi COVID-19 enda. Dibata si masu-masu, terpuji gelar Tuhan. Jumpa ka kita i bas minggu si reh, i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas waktu si enggo itentuken. Dibata si masu-masu, terpuji gelarNa. Amin.